Destined to be his bride. Chapter 38. Chut khom na pindana kapuzon lo thubo chu kapana boi hi ka roi ho to don ani ta khan han thupot te miron en lova Amazon en run chungin aron tia ka thut lak chuan atong ngal mai don emo katia atong tak mai si lawa chuan thil soi tumin kaka kan ang zo mana ngoi tur chuan akutin miron zeizir le ta zoka khanu kha ita ninge ani le bok chuan ka ngoi phota chan tu nge chan lo tur niang clear ni na kan in kar hi an ngai ven hlom me ma an rin ang hian in kar thil kan nei to hok si lo ka thian thatak ania katan soi chun zum lo turin akut bok chuan miron vei khum le a ani le note chung chang ve thung kha boi hian note nei ala du lo tak tak em nei nau ti tlak kha inge omzia nau chiat man trep ti kha nau chiat man trep ti kha ti lui wang em ni ka ngei tu awang wanga chu chan na tak chu ka lo nei ho lo mai kanu khan boi tia apua boi na pha boxi doctor khan ti tlak ati ngei boxi chuan boi thom not le zinga pills le ram nim dam doi kha ka hre chuak zuka ma se chu chon chan na min la pe chuang reng reng lo boi mel kan honia ka en khan dot soi mel apulo hul hol sia ka hrebik lo ti chawin ka changa boi ti ani karin te rum rum awangin athom not le kara nau ti tak theina dam doi ka mu kha ka hril duangem ti ka ngei to a ma se hril lo phot chu a thaber donin ka ngaya 2 point boi mel an enin chu tiang ti du mel apulo ti hria in an ring lo vek don boka engwanga min zot ngei ni ka hre ho lo a chan te au mani chuan khanu khai ngai zongem min zo le tak to lawang chuan chil kalem sol lo chau mercy khani in kara thil au min asoya ani poina ti le ta chi boi hin engril ru nge aput ni ango anu le pa bula ngai zong ne engin min lo soyem ni rithiam lo takin kapuzon chu ka en le a min hril ho lova ma se soi ri ka hriani anu kianga soi thuaka inin ngai zon thu a soi fak lo na chu tiang thil chu in lo nei thin tak zitem ti ka hre du mai mai nia aron ti dam le thloma afanu chu alo chi ru hle ani don hi aduat te lokin alang si lova ma se mercy hian a mu lo lama apa hian alo veng ro kiu ni in kamuta ber mai kanei ho lo tir ne na kanin kar thilom lo zia chu kalo soi ngal thuaya chuta chon ril ru hadam hoi ni mai om hian a thota huaya a mela mu mai rol lo hadam na ron lang chuak re re chu kamutel bok a thalo ani chu ine na lungdam takin ka hlana anat le na turani chuan kai hian kein ngai dam thei don lova ril ru na reng renga kaliam san lo nan nang poi ni thutiam kha vongang che min hriat nun tir du niom tak chuan aron soi choka atum ange hin kei poin ka nei thei ngei thei nana kein hom na zong zong kha ka hre chuak le a khati hun lai khan no pui nei hun to tak kania boi hian kamitala in min hne ber boxi nen nei nge nge ka tumbura ma se ani la chu ala no pangin hala in zir mek reng ani sia khati chung zong po khan chan phal lovin ka zui ringa ka mangai ti apa ka hril hial boka khami tuma afanu note ang me alangai ka mangai ti a hriata ameng rum tur lutuk po kha kala thei ngil ho lo kanui hial atiza ama kanui huk huk lo chau ani ama po hi ka rol ani pha a chuta afanu no pangte kai senior tranto ukil kani awanga hriat mi lova mel ma lo nei ru reng thei bula hanhlan a hre ziate kamit thla vek thei re tak min belovin min pel mol top thin ani kha kala hre renga lom kati mek lai chuan amit meng ron tanglamin kanung lam mel chuan a khu ta khar khara kan bula glass pot an hona tang chuan
tunge kan nunga ding ti ka va mu chuan kan tu soi kha lo hreman lo se ka lom khopang hoile tin ka ding wada boi chu samla por chamin bang heng chuan alo ding ringa a mela eng malang lo chuan min ron in kiawa a mela tang chuan kan thil soi kha alo hreman angem ti ka hretei lo engma a hriat man lo hram ka be sei ani lawa alo hreman ani vai chuan min rin na tam jok hi a cheduai nge yang chu wangin keiman hril ka rim ti lo ani chuan engma hrelo se ka du ber ilo har to ni mo murei lo ka ti tak zet aron kal chuan kabula aron kal do ne moti in hadam tak chuan kalo nga ka ma se min kal pelin ka to phak lo na ka pi athu tlenga chuan athu fel ta ata shil hai takin ka thutna bul lol doi chu ken thla ta ringota tikhan lo om te u iron har ta boka pindan lama na chul ka wa khoi san tiang chu reipo thut ma chuan ka pu zon chu a tho ta deya chutia kan pani chaw kan nom chu rem chang ka ti tak zet tho chukin boi bula chuan ka wa in sona ka thut lak rola a chet son chuan a tho do ne muti na bana kalo manwata du lo zetin a thing tlangal thuaya boi kapa bula khaning thu ngei soi ta che chuan le alo hreman ani don hi ka lo ang nge in mo engthleng ngei lo hriat man chuti a hria mo ka ti chuan hriltlang mai a thaber do na hria in thu tak zet chuan aron hriat man chin chu ka zota engma ka hrelo mase engemaw thuruk chu in soi chiang ani alo hreman lo ani ti ka hriat ta ka chuan ka tin to tak chu a veng ngal huaya na chung chang ania ka hril angai lo awanga thoveng huain ka tia zanin chu ka rolin ron hove to ro ka ti le ngal chuan mi ron ena amit menga chuan atum mai mai lo ti ka chiar zut zut thein kein ria engti ka tak the ngilang mo kan panin kan tur ring mai don ani hi karon ho don lo bui the ngil tola ani lo point min ngai dam to mai ro kamithla aron lang nun or zela a har sa ni min ma ireng emo ka ti lain ani khadu ber angin ilo fopa mizoram pumpui hian an thriasin nang chuan ien liam mai theya kei chuan ka theilo atur tu kani hi ka pasalin ka hria ta le mi pui hau ma me chedang a fop chu tuin nge en liam mai theyang min chu acha let ti tia ati chuan zakru takin chil kalolem khola akut chu kamal chunga ka kut pani chuan ka hum bo wanga ka ti pal engthil poi ma thleng lo sin ka ti dek ka aron treu ngal hlar mai mei chedangi fop ka thil poi ni loi ti mo mei che sali ringot po ni lovin keile ka fa hi ral train min da sin a mel le amit mengling hlar atang chuan athin rim le ti ka hria anar aron war hak haka ma se chu chuan ati mel tha zualin ati dom zuale mema ka thloka chawin ka taksa peng poi motin reng hian tha ka ti na chu hun lo viu ma se alo hringala ti zong khan ngai lo la ka ti takna chu athin rim zia athup thei me ulo clear huat mem chan hi thilenga mo chu aum tur ani ringot note chung chang la asoi jing na ro e thin rim alo la ilung dabna ani don chuan ngai dam kadil meng che thing thi po in kati ta ka phei chuan min la son lek lovin min en kala chuti ngai ti chu ngai lo ani chuan ron ho ta reng che heta chuan eile in hun bi nei lo ba ka thili ei thalawa iom reng hi ka du lo karon ho du lo ka ti chu aron out ta ngika chu chuan min thong in ka ti na khei ve zaka i du lo ni point ka nu kho ma eng che ka dara puti ngai ni po in ka pu hre hau lo che nia ka ti ve ta thaka i ti hau lawang ka ti nge yang i ti lawang i du le ka rola ron ho chu tum lo chi ela chau tak chuan en kar chungin ka ti ta khawa ani po in chau takin kamita tak aron ena tu ma in mit lak son masak kan tum lawa kei poina din mun hre thiama
lakson masak katum hek lo kado thei lu tu ka wang hian min chaw a reng li deuh main tuna chuan ka hreto ani ni dang ang chu ni se ne na ka chantir le to nge yang ma se tun hi chu ama le kan fa lo piang tur ta na nia ka en liam mai thei lawang inge ni waka ka pizon a chome hol na fian po da man lawa aron lan ta ka chuan boi chuan mit khap sakin amit alason ve ta rama lung lian re ulutuk mai anuron kan lo se mit alason kherngem ti ka hrecha khop mai tiang thila thlen hi ka oi thei lo a khup a kiu ngatin agut pha chuan a bek le lama adoma ani renga sin kan pania kan siam chop mai ni chu wangin thei ngilla karolin ron ho to mai ro ka thei lo ni ril ro ha mel tak chuan aron ti ta a kapizon po kan bo rok riai na let le ngala engwang chuan ngei thei lo ka shebik lo ni lo karon let du ri lo boyi khongin min nor loi so ti om hi a thaber lo ti ka ria ma se ron let le tur hian kein suang to thei lo tuna tak chuan kan bo ro ke ka tur reng thei lo heta kanu bula hian om ri ila ka du ber ti pa chuan tho chogin pindan lama alut ta deya ril ru boi mop chuan ken zui renga he thili ke ma thlen vek ani theyangem nge kan pani hian kanin re thiam ton to lo zok minute rei lo te in la damin ka tho huai huaya ti chuan kan boi to lo ram be seina nen alu bo na pindan chu kapan ve ta ngala kong khar voi thum ka ki nu po chuan min la ron chang lo ma se kalut lui ta thawa boi kalbo ro khuma chuan bok khupin lukhama chuan amhai phum bo le tlata itel lo chuan ka thei lo ni karwal chuan ron ho ram mai ro angoi ran renga pan nain khuma chuan ka thutla ve a asam tla nok ni mai chu hui ma min andar le lama chuan ka hui phei saka kun niamin adar warmam hana chuan ka moin ka juk opa chuta ambula mutla ve in ka taksa silhap chuan ka koi nai ngala atir chuan alo tang ve dewa ma se re tang lo tun ma ang ani chuan min ngain min thlel ve thawang ka huwa che aron ti tham triaka min huwa dai ma khan keima le keima kein ho jok ani tak tak karil ru dik tak ka soyani ka tu soi wang chuan aron rom ngata aring lo ti na emni ka mu phak la vayom chuan ka ngei to thin che ti hriat kha tu na po ele in tha ima mo lai berin i in in thabok si lawa nichin mai po khan i taksa a chaw ni kha ni kho shelawa i om pha ni ani lo eng po ni se tang lovin karwal chon ron ho phot mai te mai mi chingin ka oma ka pombei renga kanin then chuan no te hi fa kan siam don ti na ani sin chu chui duem ni ke chuan ka phal ho lo baka zantin nang ma hlata kom reng to tur ka ngei to hin ka ngai ngam ngang lo ni ka ngei to na dik tak ka soi boi ka lata aum reng kum khwa to tur hi kadam chung toy te hian ka ngai ngam lo tak tak baka no te hi ka ngei to bok ka hlata omemo then emo po ka tum hek lo in ko arial chuan kan let dun renga akha tokin a chip sama ka moin kanor le zeu thina anu fe a chuan aron trong chuak ve tangi nge a naktu ka minon roi mai ro voin chu heta ka riak le photange aron ti chuan ka phur tak lak then ang huain ka tho huai thei aril rudam na ani don chuan ti in roi ho lo tum ru viu mai la zanin chau chu aria kapal sak le mai aniang chu ma se thilei tha ani ti ka hre thuna chau ani yang zan ria chu ka ei ve ngala boi po a ei pa ngai khop mai a ei nem lutuk lo na chu choi kham chuan thei ei le chau thawa zana lo rei don china chuan hozai karel ve ta a karwal chuan ron hol wang mo kongkhar bula ding chuan katile rama ti ringutin min changa ani kis ka hlo donem ka chaka ka huang taw ka chu atran lo thei lo kis ka du hlo
eng chin re nge ka dun to lo don lo mang tha o ti pa in min ngai poimo lo deuh chuan kong khar min khar na tuma kadang don zo pika ma se in su min ka motor lam ka pan san ta zo ka kong khar chu hongin kalu don zo thina amai ro chu tiang mu ta in mang tha chu ka tur theilo karil ru hian a hret lut tut lat peka ato ba zong kong khar chu khar le chorin kalet le tangi nge a kong khar chu ka han kik thale ngata van nei thak takin boi bukin aron hon le ram ka be sei ka kik non le a rewak lo nuwa chung lam chu aron ri rak raka boi ni ram turin ka tong trai rumol mol alo hon che chuan lom lutukin nunglam ken kol ngala a atong man ma in akonga ko in pon lama ka pot chok ngala kun hiamin a mui lo kau tira chuan ka muin ka zup khar phui ngal mak ring lo te chuan aron rum dar dara kei po ka bang bik chuang lo ka in lak ran chuan kan thodun hala ma se kalalung oi chuang lo ka kis nun le a ti chuan lungmong ta deuh sutin ama aya ha dam deuh zokin inlam kapan ve thei to ang marsi ngur nun sangi POV ni zan zet chu kamutui khop mai kabula somdonga mulo ma se kabula omve tlatin ka ria ka tho chok tur po ni dang zong a in ka phura tukin chu i tho fu deu ni mo kanu rong lo bol kur kur chu kaina trong ka cha ngam chi lovin kanui saka hei pangpar tur ros par war thiang lim war chu aron da choka a lakangin kanim wangwanga somdong ne na tang ni ngei tura ka ngai ngal mak ma se ka zot vele reng renga tu ne na tangin anonymous ti ringot chuan min lo changa awa makom chu tiang ringot atanga ros par hanton mei chu chuan hei pasal ne na tangin noilam atang bok chuan dam doi hi aron da choka le khathem ron da chok telin kain ngal wat ka moi ka pet soi ngal nang nanga ka mai asen ngal tron bok min ti zak tur thil ti hi aching khop mai ngei om vel lutuk kalo holo tup do ni muni ngei in zia ka kanuin min ron en pui tum chuan rang devin kala thlawata engmani lo ti pa in ka ei tur kak thangal mol mola voin chu nang mai ni nei o mangai do na ni o ipa nen choluk na tur kan ne ya khoya an kal na tur kalo zon ngal wata ipa na tho pui dam lova kan han kan lukange ati ngal thoi thoya an chuak vel ta mo ti chuan ka poisa bek kala a kanin atanga hlalo bera thil lei turin ka kala ei tur po kala lam main ka ma chuan tuai mo aron thuwa somte ron nui khi hui mai ka mu chuan kalo ner khum nong ringota min mu hian ner nong kher zel lola ei lo takin ka moi kalo ti por le a min mu pe lo poni moi por min la mu tala lom ngei lu tukin kalo hoi san de ringot ma se kanui ati zatlat peka kanui chuata khu ka chuan moi khi huawin aron nui ve vurura enge kan eyang ama zok chuan menu chu abi ngal vudvuta kha han thlang ro keimana man ka peang a then ang tak tak chuan miron bia angai lo keiman ka peang ka pedon ka ti chu kalo ner khum nonga idu to kini pedon nia man tau tok ka cha don ani o ipek zo mi lo to apoi lo thlatin ka rul mayang kan nui don hok hoka ei tur chu khuvat vatin an ron chopa khualum viau ma se atuye mem tau si than si hlap hlapin kan ei duna na tho turi nei lewem ni ka zot ta khawa nakina ka thok mayang alo ti ol sam eta makti deuh chuan ke na ta engtin ngi ron kal dei thei in office ko nga om box si lo ka muchak che a ka o ilo lutuk tak takin dora ka chol don hini ron kal fu thei top kan school kal lai atangin ka ngai to a thilei pa kalowen uluk thei thin zia te kha ma lo mi khan arokin min nui kur zel
kan ei tur kan ei zo to si chu angai to nu khan an ni in an la ei zo ve si lo kan han cha bel le te te ya muang to ka ei lui lai te kha ka hre chua ka kanui aza chu kanui chok ta hoka kha hun lai po khan kan dor lu na khan iron lut fu thei top nui chungin ngei to chiang mang lo chuan ka soi choka ilu thin ti ka hrialom aran ti chuan lanui war chungin ka ena ngei to du le chuan ni hrim hrim kha hun lai po khan I mu pha ka tam thin em kha palbula kan thian dunin kan ding duna anni thian ho ron kal phein palan ron zut phei para a thian dang ten thataka min kal pel mai lain ani chuan ka bianga akut zung tangin aran thai tel zewa min ron en ring chu amita tak kalo en let ve reng ani kha akal liam tak lengin khamini nuam ka ti ziate kha o bei sei tur om ho si lovin engamo tak anne na tanga ka bei sei ziate kha athu soi chu ka ngai to rawa adik tak ka mu pha ka atam me ma chuan kan mi than in tong zo thin nuam ka ti fal thei ziate kha ni e khang hun lai khan lo fing de ula chuan kan ni dei tawang tianga thian pa nga yanga thilei dun lo hian adik karing tila I min zo tum chu ka hrein ka hria o khang lai khan ka entli thlai ma sa chia choni kalna karon kal chat thin I dor lu na kher karon lutin I mu tur lam nge ya ka thuzi abok ni e pom lu tukin kalau tingal vat ma se ti pal thil thoi ngai tlata kalau bu ngau ngawa hun he herle theile chuan asir train ka hel to lawang apoina tak kaltlangin kati tur dik tak kati zi tawang uluk takin kalau ena ni e lo fing deuila chuan kanin ngai zong le yang tuna po hian in du takin kan len pom mai thei ma se som dong ka tong ngai lawanga ka mai zia ka hre chuang ngai lo bokang chung zong ka ngai to chuan som te ton ka du lawa ani ne na hin ngai zon ka du hek lo som dong hi ka thin lung zong in ka tong hi ka lom fe zo ka ni thilein kan thu dun renga kanin kar chung chang kanin hriat ton ho si lo te kha kan soi chok duna kanui aza in a ka in ti nu no top som ten min du zia ka hre chok tel tela ma se ti thei ka nei to si lo tuna chuan som dong ta kani to ke po in ka ta nei hlo to bok chu wangin ka thin lung chu som te khongai na in khata ani hriom lo ti ve bok nen pona kan chuan nuwa ka kwa chuan anem ve thei ram ka be sei kan panin kara be sei to ram to si lawa maro chu som te nen chuan kanin thian thata sota ke po in tun ma ang khan min la kher thavin ka ring ka hriat lo lama khan min lo ngei ven ring thina tuna chuan ngai zong lama min en lovin thiananga min en atum na chu kalau pom saka ke poin ka thin lung takin ka thiana ka pom thlap bok in kaidon rialin kan leng vela kan nun lui bok soi chuakin viam thuin kan chun zom le zat zela nuna ha damin alim om tak zet ani poin na akal lo pha thak chuiro pui ka ti pui ma se ani thian chu nom ka ti bok si kan leng kuala kanin ti hlim boka som donga ngei to chok mang lo chuan ka om ve ring thei pha